na altura di e desishon pa amplia e kantidat di kolaboradónan di minister, pero esei no ta e kaso. Asina parlamentario pa frakshon di PNP, Gwendell Mercelina a bisa Telenotisia. Segun Mercelina, su frakshon tabata tratando otro asuntu urgente na e momento ku e miembro di parlamento McWilliam a hasi pregunta riba e desishon aki. Mercelina ta spera ku pronto parlamento por risibí un splikashon spesifiká di gobièrnu. Bon, esaki ta dualismo den e optima forma, den e sentido ku gobièrnu ta gobièrnu, parlamento parlamento. Hopi hende por hiba e pensamentu ku nos tabata sa i tabata na altura di, foral mi ta papia na nòmens di frakshon di Partido Nashonal di Pueblo, ku nos tabata na altura riba e tipo di desishonnan aki. Esei no ta e kaso, pasobra bo ta nota si ku atrobe riba e situashon i e desishon for di dia 25 di ougùstùs, Maske ku nan a hiba, laga nos bisa, minister di Finansas den Parlamento a hiba un tiki splikashon riba e kuadro ei, nos n'e momentu ei tabata atendiendo tambe ku otro tipo di topikonan ku tabata di gran embergadura den e momento ei. Na momentu ku esaki sali afó awor aki, mi ta kere sigur ta gobièrnu tin ku saka su splikashon. Pasobra ami un kos ami por bisa, Ami no tin medewerker individual, anto kisas esnan ku mi tin mes no ta ei pa funshoná pa ami. Ke men, pa pa bo por komprondé si ku den e ekstenso ku di bèrdat mi ta komprondé e situashon, ku e minister tambe a sali splika su su análisis, ta importante i mi ta spera ku nan saka un sirkular Un komunikado ekstenso splikando riba e kuadro di e desishon tumá dia 25 di ougùstùs dor di Raad van Ministers. E ta unu si ku e pueblo bo ta mira ta hañando un disgustu riba dje. Anto esei ta ta un kos ku bo tin ku komprondé komo sirbidó di komo komo sirbidó di pueblo. Boso a papia ku bosonan partner den koalishon riba e manera ku kos a kana aki? Bo sa, e ta un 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 situashon atrobe ku a saka, mi ta kere nos tur un tiki den e e situashon. E partnernan di koalishon si, manera ku ami tin komprondé, tabata tin informashon riba e kuadro aki. Anto si nos ta papia di atrobe, sigur e ora bo hisa e kantidat di kolaboradornan di sinku pa shete, mester tin un grondige reden, un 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 motibu ègt hopi bálido pasobra Si ta asina, anto nos ta para pa transparencia, mihor e ora ei nos publica pa tur hende por mira ken ta tur e colaboradornan cu cada ministernan tin, ya e ora ei e descripcion di nan profil pa tur hende por sa unda nos ta para, pasobra e ora ei bo ta mira e diferencia. Mi no ke compara cu pasado, pasobra e scenario cu nos ta den awor aki, e momento cu nos ta den den e pandemia aki ta exigi un grado di sacrificio di tur hende y tambe di e minister, di e parlamentario, so nos ta perde 25%, ke men tin i e ambtenarnan perde 12,5, ke men e pueblo no tin e e pakete di kuminda, ta kosnan ku mi tin ku tene na konsiderashon na momento ku bo ta hasi tipo di desishonnan aki i sigur si gobièrnu tumele anto ku sigur pa ku frakshon di Partido Nashonal nos lo ta bon informá riba dje.